Okay, welcome everybody, מען האלט דא ריש סמך א' סעיף ג'. און מען האלט אינמיטן דא מקבל שבת זיין תוספות צולייגן תוספות שבת. היינט גייט מען רעדן אויף דער וואס קען נישט מקבל זיין, ווער וואס ווייסט נישט זמנים וואס זאל ער טון, און וואס איז די דין אויב א מענטש זאגט ברכי ווען איינער איז מקבל שבת, מען וועט שוין לערנען מער פון דעם אין ריש סמך ג'. און און מ'וועט רעדן ווען הייסט קבלת שבת, ווען ווען אינמיטן דאווענען וואס א מענטש טוט דעמאלטס הייסט שבת. און דאכט זיך א מעשה וואס די וועלט זאגט נאך וואס טוט זיך אין די מהרל שול, נאך דערציילן. שוין, מיר גייען. ג. מי שאינו בקי בשיעור זה, איינער וואס איז נישט בקי אין די שיעור ווען איז שקיעה, ער קען נישט די אלע זאכן, ער ווייסט נישט ווען די זון גייט אונטער, ידליק בעוד שהשמש בראש האילנות, א גמרא, די גמרא זאגט אז א מענטש ווייסט ווי זאל ער ארויף קוקן ווען ער ווען ער קוקט ארויף צו די זון, ס'זעט אים אויס ווי די זון שטייט אין top פון די בוים, זאל ער וויסן אז דאס איז שוין גאנץ close צו שקיעה, whatever די שקיעה מיינט, וואס מען דארף ווען מען דארף מקבל זיין שבת, און דעמאלטס איז, דעמאלטס זאל ער זיך שוין מחמיר זיין. איז ס'איז דא וואס נוצן די שיעור אלס א קשיא. סא די וואס האלטן די רבינו תם אז דאס איז זייער א פריערדיגע שיעור, אז ס'זעט אויס די top פון די בוים, דאס איז very פרי, אויב דו האלטסט די שקיעה וואס אונז רופן שקיעה, דעמאלטס איז make sense, אביסל פריער דאס, אזא שיעור פון, אזוי איז דא וואס טענה'ן, okay אבער ס'איז ס'איז נישט אז ס'איז נישט די ערגסטע קשיא, ווייל אפילו אויב ס'איז טאקע אמת אז ס'איז גאנץ פרי, דאס איז maybe די בעסטע שיעור וואס זיי האבן געקענט היינט זאגן אדער whatever ס'איז געווען פארזיכערט, דאס איז נישט די ערגסטע קשיא. שוין, ואם יום המעונן, אויב ס'איז א פארוואלקענטע טאג, אויף דעם זאגט די גמרא, ידליק כשהתרנגול יושבים על הקורה מבעוד יום, ווען די chickens זיצן אויף די קורה, די beams וואס שטעקן זיך זעט זיך אויס ארויס פון די הויז אינדערויסן part, ס'זעצט זיך דארט אוועק, הא? יא. איז דעמאלטס ביי די שקיעה דעס איז די צייט, איז ביי דיך אויך אזוי? זיי שלאפן נישט אין א. און זיי שלאפן אויף דעם? פשי! אונז האבן דא איינער, ער זאגט אז אזוי איז למעשה היינטיגע צייטן אויך. ואם היא בשדה שאין שם תרנגולים, אויב ס'איז אין די שדה שאין שם תרנגולים, די איז האט ער נישט די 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 סימן וואס זאל ער טון איז ידליק כשהעורבים יושבים בעוד יום זיי זעצן זיך אוועק און איך האב דאכט זיך נאכגעקוקט דעמאלטס איז געשטאנען די רן אז די רן לערנט אויך אויף א קורה זיי זיצן עפעס אויף א קורה אדער ערגעץ זיצן זיי אדער זיי רוען זיך אפ קיצור זיי פליען נישט ארום איז דעמאלטס די עורבים די פייגל יא. It could be, okay, רבי אהרן זאגט דאך ס'מיינט אויפן בוים. remember די רן סדר אז ס'איז געווען, אין גמרא שטייט נישט, נאר די ערשטע שטייט תרנגולים, אויף די קורה, so איך האב פארשטאנען, מסתמא עפעס אזא זאך, אדער זיי זעצן זיך אוועק, I don't know where, אדער אויף א בוים. Okay, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן כ ו, בראש האילנות או בראשי הגגות הגבוהים, די הויכע בערג, הויכע דאכער, יום המעונן, אויף די א טאג וואס איז פארוואלקנט איז געשטאנען דארף מען קוקן אדער תרנגולת וכו'. ואם היא והיא הדין כשיש לו מורה שעות ער האט א זייגער שהולך בטוב ויודע על ידי זה אימתי הוא זמן השקיעה יכול לסמוך עליו קען זיך פארלאזן אויף דעם ברכי יוסף. איז אמאליגע צייטן פארשטייט זיך was much harder even א זייגער וואס איז ארבעט נישט מיט די זון האט מען געדארפט אדער געווען א זייגער וואס געארבעט מיט זאמד אדער איך ווייס די אנדערע מינע type of ways that they had. ווייל ער רעדט דאך אז יום המעונן, פשט זיין זיין זון ארבעט נישט גוט היינט. so ער געדארפט האבן עפעס א אנדערע מין זייגער. אויב זיי האט א זייגער וואס ארבעט גוט, דעמאלטס קען זיין די דריי זייגערס האט שוין געארבעט דעמאלטס, כ'האב נישט קיין אהנונג ווען די דריי זייגערס האט אנגעהויבן, בין די ברכי יוסף'ס צייטן. בקיצור, whatever works good היינט, our watches are for sure זייער זייער גוט. ד. זאגט דער הייליגער מחבר, אחר עניית ברכי, נאך מען ענטפערט ברכי, אף על פי שעדיין יומי, אין מערבין ואין טומנין, משום דהיא קיבלה לשבת עליה, מקבל געווען שבת. דאס הייסט, אונז האבן שוין געהאט געלערנט אין סעיף א', אין סעיף א' איז געשטאנען אז בין השמשות קען מען נאך מאכן מערבין און טומנין, מען קען באהאלטן, מען קען מאכן הטמנה אויף א דבר שאינו מוסיף הבל, ווייל חכמים האבן געזאגט אז דעמאלטס איז נאך הייס, די זאכן זענען נאך הייס, נישטא קיין חשש שמא יחתה, בקיצור איז נישטא קיין חששות. זאגט ער, דאס איז ווילאנג, דאס וואס כ'האב דיר געזאגט סעיף א', דאס רעדט נאר ווען האסט נאכנישט געענטפערט ברכי, ס'איז נאך, דו ביסט let's say איינער אין א שטאט קען זיין אזא מין מעשה, אדער די מענטשן שלעפן זיך מ'האט נאכנישט געדאווענט, דעמאלטס, אבער אויב דו האסט שוין געענטפערט ברכי איז א פראבלעם. לדידן הוה אמירת מזמור שיר ליום השבת כעניית ברכי לדידי. היינטיגע צייטן ווען מ'זאגט מזמור שיר ליום השבת ווערט עס אזוי ווי ברכי. זאגט די הייליגע משנה ברורה כ ח, עניית ברכי משום דהיא התחלת תפילת ערבית של שבת איז די אנפאנג פון מעריב, לכך דארף פון דאווענען, לכך הכל פושעים נאזן במלאכה, כלגמ סימן רס"ג סעיף י, דהיא כמי שקיבל עליו קדושת שבת בפירוש, ועשה אז בכל הסייגים והגדרים שגזרו חזל לשבת, אז מינוט א מענטש דאווענט דארף ער אלע גדרים אלע דרבנן'ס אלעס ווערט שבת, כגון וועלכע חזל קען לכנוס למרחץ להזיע בעלמא, אפילו ער וויל זיך נאר ווערן אנגעשוויצט, מכל שכן ברחיצה בחמין, ער וויל זיך וואשן, כהאי גוונא בכל השוויסן, אלעס איז אסור, וואס איז המחבר להשמיעני, אפילו אותן דברים שהתירו בין השמשות, יענע זאך וואס כ'האב מתיר געווען בין השמשות כגון עירובי חצירות הטמנה, וואס דאס איז געשטאנעין סעיף א' אז ס'מותר, דהיא ודאי לצורך שבת, ווערט דעם כל שבישי לצורך מצוה, אפילו הכא אסור כאן, והטעם פארוואס דא איז ערגער, כיוון דקיבל עליו שבת בפירוש, אף שהיא זמן הרבה קודם בין השמשות, איז חמור מבין השמשות בלי קבלה. א מענטש האט געזאגט איך בין מקבל שבת, מיט ווען ער האט געזאגט ברכי, איז ער אנדערש ווי בין השמשות אן א קבלה. לפי זה לא יציר היתר בין השמשות הנל, דהן עירובי חצירות והטמנה וכהאי גוונא, רק אם היא במקום שאין שם ציבור. ווען זאג איך אז די עירובי חצירות אז די בין השמשות קען מען מאכן למשל עירובי חצירות, דווקא א פאל וואו ס'איז נישט דא קיין ציבור, פארוואס? דאי לאו הכי, אויב ס'איז יא דא א ציבור, בוודאי רוב הציבור קיבל כבר שבת בין השמשות, די עולם האט שוין מקבל געווען שבת בין השמשות, והמיעוט נמשכין אחריהם בעל כרחן, אזוי ווי עס שטייט אין סימן רס"ג סעיף י ג. ס'הייסט, די דין איז אז אויב רוב ציבור האבן שוין מקבל געווען שבת, איז די מיעוט ווערט נמשך נאך זיי, ממילא אויב די מיעוט ווערט נמשך נאך זיי, מוז זיין אז די עולם האט נאכנישט מקבל געווען שבת אז ער איז פאר זיך, אדער אזא מין פאל, ווייל אויב נישט איז א האט א פראבלעם אז ער ווערט נמשך נאך די גאנצע עולם. ואין ביאור הלכה בשם הרבה אחרים שכזו, דווקא על ידי ברכי שקבלת שבת של ציבור, ברכי פשט איך ענטפער מיט די גאנצע עולם, אבל אם יחיד קיבל עליו שבת מבעוד יום, לא חמור בין השמשות, אויב א יחיד האט מקבל געווען שבת, העלפט עס נישט. איז בעצם דאס איז איין תירוץ, ווייל בעצם איז דא א שטיקל סתירה פון א שלחן ערוך אין אין הלכות תצ"ג, דאס איז הלכות עירובין, עירוב איז דארט, קיצור, צו מאכן אלע עירוב'ס דארט, איז דארט רעדט מען אז ווען קען מען מאכן די עירוב תחומין, בקיצור דארט שטייט אז די מחבר נעמט אן ווי די שיטה, ער ברענגט דארט א סתם אז די הלכה איז אז מען איז מער מיקל, איז דא א סתירה וואס זיי אלע פרעגן, איז אויף דעם ענטפערן זיי, און בעצם ווי די הלכה ברענגט אז דאס איז א חכם, נישט ביאור הלכה, I'm sorry, נישט ביאור הלכה ברענגט ער עס, אבער ער ברענגט די תירוץ אין די ביאור הלכה, אבער די שערי תשובה ברענגט די תירוץ בשם די חכם צבי, די נפקא מינה פון א יחיד אדער פון א רבים. שערי תשובה ענטפערט נאך א תירוץ בשם די דגל מ ו, וואס הייסט די נודע בי, דאס איז די נודע ביהודה, און די זעלבע ענטפערט ענטפערט די שלחן ערוך הרב, אסאך וואס לערנען די סוגיא זענען אייביג פארנומען מיט דעם, סאו עס איז געשמאק to know it. עס איז דא צוויי מיני קבלת שבת, ס'דא קבלת שבת וואס איז מקבל תוספות שבת, דאס איז איין דרגה פון שבת, נאכדעם דא א קבלת בעיצומו של יום, יא, און בעיצומו של יום דאס איז מער א חומרא, ווען איך ענטפער ברכי ווען איך דאווען האב איך מקבל געווען עיקר שבת שוין, דאס הייסט עס קען זיין איך גיי למשל דאווענען, right? איך מעג דאווענען אדער איך מעג נישט דאווענען מנחה נאך איך האב מקבל געווען שבת? בעצם מ'דארף עס נאך אדורך טון אבער ס'קען זיין נפקא מינה אין דאס, ווען א מענטש האט סתם מקבל געווען שבת פריער ווייל ס'איז בין השמשות צו ער זיך מחמיר איז איין זאך. right. ניין, that's what I'm saying, so דאס קען be a difference. אויב מ'זאל מקבל ווערן אלס תוספות שבת אדער אלס חומרא צו whatever קען אפשר זיין אז מ'קען דאווענען מנחה. אבער אויב ער האלט, אויב איך האב שוין מקבל געווען, אויב איך האב שוין געזאגט ברכי, ס'הייסט ס'קען זיין נוגע, ס'הייסט א מענטש קומט, מ'וועט זען ר' סמך ג, א מענטש קומט אריין אין בית מדרש, און ער האט נאכנישט געדאווענט, okay, ער האט זיך פארשלעפט, ס'איז נאך דא צייט, מ'דאווענט אביסל פרי ברכי, right? און ער האט געענטפערט ברכי, גייט מען שפעטער זען אז ס'איז א פראבלעם, ווייל נאכן ענטפערן ברכי זאגט דער שולחן הרב האסטו שוין מקבל געווען עיצומו של יום, דאס איז, right. חוץ אויב דאווענט נישט מיט דעם מנין, אבער אויב יא, okay, we'll get to it ביי ר' סמך ג פונקטליך די דין, אבער די דין פון ברכי איז אז ס'איז מער חומר'דיג ווי א מענטש מקבל שבת ווייל ס'איז שוין אדער ווייל ס'איז א רבים, אדער ווייל ס'איז א, ס'איז נישט תוס' שבת, ס'הייסט עיצומו של יום, ס'איז שבת אליין. שעדיין יומי, איז געשטאנען אזוי, אז נאכן ענטפערן ברכי אפילו ס'איז נאך יום, רוצה לומר אפילו הזמן הרבה קודם בין השמשות, כל שהיא אחר פלג המנחה, איז א איז איז ווערט א קבלת שבת. אין מערבין, אפילו דבר מצוה, כעניות ברכי, אז א מענטש זאגט מזמור שיר, היינטיגע צייטן ווערט עס גערעכנט אזוי ווי עניות ברכי, דמסתמא כיוון שמזכיר שבת, הוה כקבלה וכתב מגן אברהם. ועתה נוהגין לומר מזמור שיר, יעצט אז מען פירט זיך און מען זאגט מזמור שיר, אפילו הכי עושין כל המלאכות עד ברכי. איז what's going on over here? וואס איז די ברכי איז שפעטער וואס? right. דאס איז דאס שוין דאס one second. והיינו כשהזמן היא קודם בין השמשות והטעם משום מעיקרא הכי קיבלו עלי' ואין מתכוונין בזה לקבלה. וואס זאגט ער? ער זאגט אז אז די די ווייל מ'האט מ'האט אזוי געטראכט אז מ'וויל נאר מקבל זיין שבת ביי ברכי וועגן דעם געשענט עס אז מ'איז נאר מקבל ביז ברכי. כל זה בזמן בזמן המגן אברהם אבל במקומותינו המנהג כיום מיד שאמרו מזמור שיר מקבלין הציבור עלי' שבת עלי' ועושים בכל מלאכות אפילו עדיין יום הגדול. ס'הייסט וואס טענה'ט ער אז היינט אז מ'זאגט מזמור שיר, היינט די מזמור שיר מיינט יא קבלת שבת דארף מען מקבל שבת זיין. כתוב בספר דרך חכמה, יעדע מקום שנהגו לומר לכה דודי, פלעצער מען פירט זיך זאגן לכה דודי בואי כלה, אבער קבלת שבת ממש ווען מ'זאגט. כ'מיין מ'האט עס שפעטער צוגעלייגט. הא? הוה קבלת שבת ממש. so וואס בלייבט דא? ס'בלייבט דא אז פשטות אז ווען מ'זאגט בואי כלה דארף מען שוין מקבל זיין שבת. און ס'דא פלעצער אבער ווי ס'איז, כ'האב געזען די שפת יצחק ברענגט בשם די רבי יאשע אז פלעצער ווי ס'איז דא זייער ווייניג אזעלכע פלעצער, אבער פלעצער ווי די מנהג איז נאך אז די אבלים קומען אריין נאך לכה דודי, זיי מיט עולם יא איז די פלעצער אזא יא איז די פלעצער זאלסט עס טוהן so אזעלכע פלאץ אזא פלאץ איז זיכער זיי נאר מקבל שבת טאקע מזמור שיר אבער אויב נישט איז מען טאקע מקבל שבת א בואי כלה so א מענטש זאגט בואי כלה איז עס שוין קבלת שבת דאס איז די הלכה היינטיגע צייטן, און נאכדעם איז דא די אזוי ווי רבי אהרן האט שוין געזאגט, יא, ס'איז דא באוויסטע מעשה פון, יא, מהר"ל, מהר"ל שיל, מהר"ל פראג, יא? ס'שטייט אויפן וואנט טאקע? Wow. וואס די מנהג דארט פארוואס? ווייל ס'איז געווען א מעשה אז וואס אז ער מ'האט געזאגט מזמור שיר און די גולם איז געווארן גאנץ צעווילדעוועט. ער האט פארגעסן ארויסצונעמען די צעטל פון אונטער זיין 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 צונג און ער האט נישט געקענט און ער איז געווען געווארן אינגאנצן קוקו. האט מען האט ער געהאלטן אז מ'קען אז אז קבלת שבת איז א נדר און מ'קען מתיר זיין די נדר האט ער אוועקגעשטעלט אז געמאכט אויס כלי שבת און מ'האט ער האט ארויסגענומען די צעטל פון אים נאכאמאל די גאנצע עולם האט מקבל געווען קבלת שבת און פון דעמאלטס זאגט מען צוויי מאל מזמור שיר און רבי אהרן זאגט אז ביז היינט איז נאך אזוי. okay very good א גרויסן שכוח thank you so much.